Kumene mungakhale nthawi ino kuchokera kukanema wanu wa Times TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page komanso wireless yanu yapamtima ya Times Radio. Tafikanso ndi programu ya Kwagwanji lolemba pa 24 May 2021. Programu imene timafunsa funso loti kodi kunjaku Kwagwanji ndi timaunikira nkhani zikulu zimene zikuchitika kupita kuseri kwa nkhaniko kuti kodi kuli zotani. Lolemba nimakhala ndi mkonzi. Ndakulandirani tu mkonzi. Zikomwambeni. Bambo Rex Chikoko amene amatikonzera Daily Times. Mbali yakuno muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisia. Mkonzi MLA bounces on mapeto. Kuona newspapers ziwirizi kukanga kuti munakochana mikonzi. Mkonzi wa ku Daily Times ndi mkonzi wa The Nation kuti MLA pounces. Manjoya kodi mukakha kuti zochitika nkhani ngazimezi mkonzi. Zimachepesa ntchito kusakasaka nkhani si chinthu chamasewera. Ndi zikachitika chonchi ndithu kumakhala kuti zakuchepesa ntchito monga sande limakhaso lovuta ndi kupezeka kuti MRA kugwira ntchito yotamandika imene osadikiraso kuti sande zimakhala zinthu zonyadisa ngati ku dziko la Malawi mukakhala kuti mupanga ripoti zinthu zoti zachitika zinthu zoti zithandiza dziko. Nkhani imene inkozi ndi nkhani yokuti umatuka iyang'ana nkhani yonse ija ine ndi kumatha kuona kuti chibwana chenicheni. That's the first reaction yanga, chibwana mokuti even zomwe zikuchitika apapazi sizikundigwira mtima ineyo. Why am I saying that inkozi? Awa akuti anthuwa amati nkhani imene akuyimba ndokuti amaba msonkho tax evasion. Mmene amachitira izi amayitanisa katundu wokuthakale nkumakhanga takuyitanisa raw material kuti akuzakonza zinthu pachifukwa imecho nkumalipira msonkho ochepa. Kuyitanisa ali material anyuwani makhanga takuyitanisa material a second hand. Masalale akamapasa anthu kumene koko anthu awo akunjawo ma expatriate yo sitikuzwa ali pangati chifukwa pamakhala kota maina muzikhala kuti mwapeza kota. Anthu amene amabwera kuchokera kunjako mapasa masalale bwinobwino koma umapanga declare ngati amapasa masalale ochepa pay as you end malipira yochepa imene imazakhala money laundering at the end of the day. Yes. Kodi zimene zizi ndizokuti MLA ingamabwera umazanena kuti simadziwa like serious. Mwena kufoso nkunena kuti inuyo ndikuyimva nkhani koyamba nzeko muno. Ayi. So even omwe wawawa nkoyamba kwapinda njomba MLA anthu amene wawo. Ayi sukoyamba. Ndi amayang'ana bwanji maso kumbali anthu adaji sapo njomba nkhani zake zangati zomwezi. Zaka zonsezi nkhani ngati zizakhazi kuchitika. Kuli nkhani zambiri ku MLA kucha. Yes. Komwe zikuchitika. Koma MLA amang'ana kumbali. Amang'ana kumbali ene ndikumbukira 2014 amakamba zoti about 14 billion inali yoti anthu alephera kukoma misonkho. Komanso ena pali njira ina yomwe amapanga yopanga declare ngati kuti akagula katundu apanga process yonse ngati akagula katundu kutulusa ndalama zija. Yes. Koma katundu osabwera. MLA forex ija yapita ndithu. MLA information ali nayo. So students aboza ali ndi list ya makampanies, ali ndi list ya makampani amene sakulipira misonkho, ali ndi list ya makampani amene amathawa misonkho. Zonse ali nazo. Suranga maname kuti azibwera pa banga loti apanga chinthu ngati cha nzeru kuti feti zombera mmanja zimezi. Isana pange chinthu cha nzeru chinachi chonse ndipo zomwe zungoonesa kuti ACB ili ndi ntchito yayikulu kupita ku MRA. Ikaoneke kuti chomwe chimachitika ndi chani. Kwa MRA kuti mwina pano pasitingatchule makampani amene akhala kupanga iso koma makampani alipo ambiri mulimbi umu kuli makampani ambiri. Makampani timadziwa zoti ma Chinese makampani ambiri ama Chinese akupangaso izizi kubweresa naona kuti system yathu yo wiki komanso kuli anthu ena ake kuti amadya ndalama amakapasa ndalama kuti aziyang'ana kumbali. Apapa zinafika pacha kuti anzathu ena mulimbi mwetu madandaula kuti Machina akupereka ziphuphu zambiri akuphwanya mkudu wawo. So zoti pali mulingo wa ziphuphu mene anapizana. Ziphuphu yembo pikisana. Wina kuma badandala wapeka chiphuphu chachikulu sichidusa lenji imene yo. Ife zathu sizikuamba amba kuti kanirano. Kutanzana aiponyera kokuya.
so vuto ililili si nkhani yoti MRI yaime pachulu sana kwire ntchito ife tikudziwa zambiri iwo akudziwa zoti tikudziwa akudziwa nkhani zomwe zakha zikutuluka zokhuza anthu amene amazemba misonkho pali zinthu zambiri zomwe zikuchitika mdziko muno komano nkozifunsa kuti kodi lero chachitika ndi chani kuti mpaka na MRI ifike pamenepa mwina nkumayankha kuti kapena tinene kuti kusintha kwa utsogoleri chifukwa taonabe kuti immigration inayo inali ndi bungwe limodzi lomwe limakhala lokhanga silimamvesaso zomwe zikuchitika pamene sadziwa kuti zikuchitika nzotani pamene zinthu zakuziona kuti zikuchitika koma tinaona mwezi wathu omwewo anathamanga ndithu kupita m'maofesi tidagwedeza kumeneko kwauza kuti zikuchitika zakuti mamota angoti yankha nkumathamanga so tinganene kuti kapena mwina panali china chake chomwe chimaphinja kumbuyo kuti asamapange zinthu kuti mwina chiphinjo chachoka kapena mwina angofuna basi kumangoonesa kumaso kwa anthu ngati kuti apanga kanthu asapanga kanthu kwa monga mmene na immigration anthu aja kuti atagwiragwira zathera pati atumiza mmakwawo kapena adakali ndende panopo kapena atumiza atusa papelo so nkhani ngati izizi za MRI za immigration kumakhangati akupanga act nawo zimene zindungoona ngati kuti ango kwa ineyo sizina mmene mwanena kuti sizinafike pogwira mtima agwiredi ntchito ioneke kumaso kwa anthu zizioneka kuti zatha bwanji chifukwa izizinso kutsogoloko ndizija zoti mapeto ake tizingoziona kuti kumangidwa kwa tsiku lijali kwatherapa basi kenako kutsogoloko azamanga ena kumangotinamiza palibe chimwe chikusintha nkhani iyi nkosi ya mapetoyi kuti iyi yachiwiri ifa kumbuyoko sitikhuzako kuli nkhani zambirimbiri yachiwiri itabwera iti kuti chidasitsa dzayi nchani kuti njovu ichoke mnyanga kudabwera kontena yafika akuti munali ma raw materials malingana ndi zimene amapanga digiri kumeneko dadagwirizana ta tisegula mawa aimwala adabwera siku ngati lalero mkauza ati tisegula mawa aimwala yajankudani nkubwerera ati kudikira kuti tisegulidwa mawa pobwera apeza ayasegulidwa kale katundu atani wapita chonsecho iwo adayikapo masilu awo ndipo amaika masilu adeka masilu ataziwa kuti yasegulidwa kale nthawi yamauza asegula mawa kapena ayi andi atazabwera kuzauza kuti tasegula kale. What took them so long kuti mpaka na pakhale whistle blowing? Because nkhani imene mazapezeka na chala DC akubwera whistle blowing iwo nkumaza thamanga ano nkumakatenga no warrant. Chifukwa choti nkhani yafika kumaso kwathu. Then nkumabwera ndika face save ano kenakake wamuzwa munthu wampezera nchimanga ndi akufunda kasamba kachimanga kajanu ngati kuti akubisala. Kubisala pasabala agent. Lamaungu. Kapena pachipande sana kuonekera. So zomwe tikunenazo kuti nkhani izizi taona mmene akupangira monga mmene munanena ya immigration they reacted ife titafunsa mulomo tati yankhe anangopita kuthamanga pa ground apapanso chimozimozi MRI inapanga react ena atayikamba nkhani so soyenza kuti ma institutions athu ngakhale zinthu zikuchitika koma amapanga chani amapanga react samapanga they are not proactive so chomwe ndimafuna kunena chona kuti masiru mwangamba nkhani ya masiru amene amakhani masiru ndi ndani so MRI ine ni masiru awo nkukapanga loku chinthu ichi kupezeka kuti anthu aja achitsegula chochitika ndi chani pamenepo komanso nthafuso lokuti momwe amachita siru adala tasuzumira kuti katundu ali momwemo mechikuchita siru kuti sichinasegulidwe chinthu chifukwa munthu sangangokuzani inuyo muli ni mphamvu yozaona katundu ndezikuzani kuti tipanga mawa inu nkungonyamuka simunasimikize kuti katundu ali mmene anafikira mucha nkutheka kuti zithokha choncho komanso nkhani ya masiru timayiziwa kuti anthu amakhala ndi makope awo kuti atha kupanga siru ija kenako akachoka atsegula kuyikapo siru ina zonsezo amachita ndithu anthu izizi zomwe zimachitika ku MRI akudziwa mafuta akamabwera mdziko muno nkhani ya masiru akuidziwa katundu akamabwera akapanga MRI akapanga akatseka ndi masiru akudziwa zomwe zimachitika sikuti izizi nzachilendo kwa iwo and kupeza kuti mwina aapusisa motero munthu angalimbe mtima kupanga zimene zondani soyenza kuti chilipo chomwe chimamwisa mtima soyenza kuti MRI anayizolowera ana ili mthumba mwake kuimva kukoma ukaphwanya chinthu choti MRI yatseka so iye ali ndi mphamvu yomamuuza ujeni regulator kuti zinthu zitipanga on my time osati ngati iyeyo amene akubwesa katundu tenti nene mwachisanzo kukosi azimayi awa ola azibaba ngati ma business mwina amapita pa John apa
amabwera ndi ma business tawo mabasi amakhala kulira akafika maboda memu jamunga mauzo likatunda amene iyi guys zanga na mawa ine panopa ndili busy kani amakhala kulira pamwanza apa kwafinya amalawi anzathu amene angofuna kuti adyese ana awo tindalama tochepa tochepa akulira koma anthu ngati awa akuluakulu kontena kulowa amangokuuzani pakamwa inu makhulupirira pakamwa azimakukuuzani kunena zoona to ku MRA kuti mupite ndi zinyalala zokhazokha mudathaza chani nkosi kuli nkhani zambirimbiri magalimoto akulowa mdziko muno malembesa uko ngati maminibus zili zimagalimoto zikuluzikulu MRA umangoyang'ana kuli nkhani zambirimbiri zomwe zimachitika mdziko muno kutanthauza kuti kuli zaziphuphu mukamati nkhani zambiri kumachitika katangale kwambiri kumene mayi Martha Chizuma akwena kuti ali ndi ntchito yayikulu ali ndi ntchito chachikulu kuchita sanitize mabungwe ngati amenewo mabungwe ngati awa wametanenera ndikuti zinthu zoti amaziyang'ana ndi maso sikuti apapa azikhala ngati kuti apanga chinthu chochenjerayi izizi tinenere tumumveka bwinobwino kuti tatulukira then akumabwera nomazaoneka ngati akuchita ntchito yotamandika chifukwa choti tatulukira zimene amachita apapa palibe chomwe apanga ngati kuli kuti tione kuti akupanga zinthu asathere kwa mapetoyi ali ndi list yawo akuidziwa makampani amene amapanga amazemba misonkho akuadziwa ali nayo malist amene bwanji agwire makampani onsewo asathere pa mapeto pomwe payi zomwe tinganene ife tipange bwanji tithandizire bwanji fa ife takonzeka nkozi kuti tithandizepo nyasi ngati zimezizi zitamatha kuti anthu asamabe basi ife nkumangowonerera nkumalimbana ndi amalawi anzathu amene akungothamanga kuti angophunzitsana sukulu ukangotenga kenakake kani mu Tanzania kuti apanga choncho apange profit ya mwina 50 mpaka kumulanda munthu kubalira kuti basi katundu wake wasala pa Mwanza kani maboda anja ang'onoang'ono mmene malo atize komano anthu amene amaba akuluakulu systematic way ngati zimene zomati kungokuuzani zinthu ta nkumabwera ndithu atumazayankhula amati kusangati kuti amapanga import raw material koma zonsezo sizimakhala choncho kuti inuyo you didn't think kuti you have the responsibility to check mwafunsa kuti tipange bwanji tithandizepo bwanji tilinso ndi vuto la aneneri amabungwe ngati amene mabungwe ngati atiwo MRA immigration ndi mabungwe ena ambiri amene amayenera kuthandiza even police panopa tikhaso ndi vuto ndi police atolankhana amakhala zinthu chazipeza koma ife sitingapange announce kapena kupanga declare tisanayankhule nawo asada kwachita woni koma amene amabisira nkhani anthu amenewa ndizi panopa zikuwululika nkhani zoti zinayamba kalekale izizi zinayamba kutchulidwa kalekale anakhala kuti mwina amatsata zomwe akunena atolankhani zomwe njira yomwe tingathandizire pena paka ma whistleblowers amabwera kwa ife nkutilongosolera zomwe zikuchitika koma anthu awa ku immigration amabisa nkhani ku MRA Mr. Steve Kapolo ndizo zochita kudabwisa kuti lero labwera poyera kumalankhula poyamba Akapolo masamalankhula amakamba zambirimbiri zobisa mkatimo tikapita ma organization ambiri amene amathandizira boma zochitika zake ndi zomwezo akadadzera nawonso zochitika zawo akulowera njira yake yomweyo akadadzera ati mwamanga wakuti iyayi ndisakuyankhani mawu anthu awawa mwinanso ali ndi vuto pauka kapena ma organization zawo ali ndi vuto kuti safuna kutulusa nkhani tingathandize bwanji mabwana awo amene amaonera chifukwa amaonera ati program iyi andauzana panopa akujama ya ife tikujama ya inuyo MRA immigration ya police tukamba za inuyo mabig akumene kuoko ka ndinu ma director general ka ndinu ma inspector general muuzane kuti Malawi wa masiku ano si wambuyo uja zinthu tikumaziziwa zikuchitika we have the information muli ndi responsibility yomachita act fast tikakhaulira kutulukirani kuti zimene mukuchita pamenepo mufuna kuti jesa galu number 1 number 2 mmene akunenera nkozi anthu amabwera uzati sina khutu tikakuuzani kupasani tikuuzeni za tamayendani ndi speed kuti mutipase information kuti tikuthandizireni tonsefe ndife Malawi timalikonda dziko lathu koma zina mpaka na lero linkozi tikudikirirabe kumangodaba ka action kachitika koma zomwe takufunsani simukutiyankha mpaka na lero sakufuna kuyankha akukhalira kena kwazinena kuti atolankhani simatithandiza amasatembenuza zikafika poti zachitika zina zakali asimatithandiza chilungamo chake nchoti iwo akudziwa kuti ngati pali gulu lomwe limayenera kuthandiza kwambiri ndatolankhani amene amakhala kuti nkhani zichali nazo akufuna mwathandize mwapase information koma kuvuta kukhalira information komwe kwachitisa kuti mwina zinthu zambiri zioneka ngati kuti mwina
sizikuyenda bwinobwino pamene zinthu zimakhala zikuyenda bwinobwino taona HRDC imene apangira mbuyomu kutulusa nkhani zambiri zomwe ma institutions amapangano act after kuti HRDC yazikamba nkhani zichi so izizi nzoti atola nkhani athu amakhala kuti mwina daily amakhala kulandira information kuchokera kwa ma whistleblowers so ma institution ngati awa makhala information ngati zamapetozi anali nazo kale why zimavuta kuyankha pa nthawi mwezi kuchitika osangodalira kuti zikamatuluka choncho tikuwathandiza ntchito athu kuwaphwekesera ntchito koma iwo ndi amene akhalanso patsogolo kutchingira kuti zinthu zanga zimene zisamatuluke I think kuli vuto lalikulu mavuto m'Malawi muno ndalimo mokuti tonse amalawi tikuyenera kuti tigwirane manja ncholinga choti tithese zinthu ngati zimene ndimawerenga pena pake report ya amene angakonzere malamulo okhuza za ziphuphu akamba kuti malamulo athu okhuza whistleblowing sali bwino samateteza munthu amene akapanga akayimba whistle ya munthu amene akuulula zinthu samatetezeka kwambiri so ndi mpaka anthu ena akatha kumupanga tracing kuzaziwa kuti adali na ndi amalankhula ndoyo so izizi zomwe zimapangisa kuti anthu ambiri asaulule zomwe zikuchitika amakhala kuopa before sali otetezeka so anapanga ngati chikonzero chonena kuti kutsogoloko aunike malamulo awawa akhale kuti akhale okomera ma whistleblowers chifukwa choti amakhala kuti angopereka information is up to that institution kupitiriza kutani kukuponga kafukufuku izizi timazoona timalandira ife information komano tilibe mphamvu mwina zonena kuti mwina tikalowa kukamuza munthu kuti abwera kuti uzapanga nkhani yakuti tilibe mphamvu zimenezo ife kwathu timadalira anthu amene ali mkatiwo atithandiza atitsimikizire kuti zomwe munazo ndi zona so tili ndi vuto loti anthu otitsimikizira waso amene wasamatipasa information nchabwino now ukaona zimene zikuchitika ukukuzeti anditinene zoona papa simapeto yokhayi kuti tiyang'ane makampani anzathu amene wawo amene amakhala ngati ni ma investors iwa komano the truth of the matter is behind the scene the stealing from this country kuba ndithu kwa organized and my institutions athu medical tukunena papa kuti nkhani zina nzangugonagona there is no way munthu amene mukunziwa mukunkayikira kuti mbuye mwamachita zachinyengo mungangomusiya basi mainabe kumuyikira maso ife takati kuonapo nthawi inaka imwe amathakuikako munthu wawo kumalo ena ake chifukwa makhulupirira kuti kumene koko anthu ake ndochenjera kwambiri ndi osati kuchenjera ngati amapanga zinthu zabwino ndachinyengo kwambiri nkuyika munthu okhazikika konko kuti aziona zimene akunenazo zimene zikuchitikazo zimavuta bwanji nkukhatikiza maujeni amene ali pa list yawo naona pa samba la mchezo munthu ina akatanena kuti kudabwa mwamanga mapeto tona mezi tathe so kuti amatenga kuti ndi munthu wamphamvu kwambiri kuti sangamangidwe so anthu awo ali kwambiri and anapita ikhatu mapita ikhazulo lola kupita kukhoti kuzali amabona atozantenga pachisanu fanzake ena okhanga anatenga pachisanu anzake anatenga pachisanu akhalako mpana lero ndikumva kuti kukhala mabelo lero iye adapita ikha zimene zikupangisa kuti mobwereza chonde lamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo amalawi amene akupanga ma business awo ang'onoang'ono mmene mapangira mucha muzipanga chimozimozi across the board bwezi tikutolera msonkho wambirimbiri osati zomatinamiza kumatiphimba pakamwa ngati kuti you're very serious kutolera misonkho pamene ziphuphu mzili mbwe pena paliponse now mati ndizikokera ku nkhani ya report imene atulusa achiwiri a president report imene ili chamkozi limayang'ana kwambiri aboma chifukwa chokuti nawonso alili nkhani zawo kuti ma allowance awa maenda bwanji kuti ma contract amapasana bwanji akamalimbana ntchito kumene koko komanso katundu amagula bwanji procurement including kumagula anthu amene amapezeka kuzemba zinthu ngati zizi now kuti report imene ijayi ingapite bwanji so kumadera kwina kuso kuti zimene mwina liulule ukuku ngakhale lapasi tikambaso kuti kupasana kwa report kuja kwaenda bwanji komano zimene zitaulule report imene lili zofunika zikonse kumbali inayi tingazikonze bwanji nkhani ngati iziziso zofunika so tukafukufukuso tu wapaderadera 90 days ina kufufuza kuti anthu amaba bwanji amapanga bwanji vendi tax nanga tingakonze bwanji kuti zimene sama tingachire bwanji overhaul so this other side apapo tikangana ngati nkhani ya procurement situ zoti ripotera nachani za procurement kuma atakhota akhazikisa ndithu ndondomeko zoyenera chifukwa chokuti nthawi zambiri makampani enawa
amene amakhuzidwanso mwina ku procurement amene ali mwina makampani oyima paokha so zitakhala kuti mwina mulipoti mwakhuza ndithu mmene procurement ingamayendere ngati kuli kuba kumene kunoku kuba kwambiri kwadzera ku procurement so achita anthu inflate mitengo osazinaoneke kwambiri and atakhala kuti zomwe anena mulipoti zikugwira bwinobwino ku procurement kundoti mwina zikhuzanso makampani amene ali a private amene amapanga benefit kwambiri ku procurement komanso tikayang'ananso ngati mwina nkhani za malawansizo zonsezo zitha kukhuzira limodzi ndi ku private sector or kapena tingane kuti makampani amene saboma makampani aboma ndi amene asali aboma so zonsezo takhala titokhazikisa ngati no chikhalidwe chathu cha Malawi kuti going forward tizipanga easy ndikuti mbali ya boma komanso amene tisali kuboma tizisatira particular ndi framework ikilenga ndi blueprint ndi ya dziko kuti kuyambira panopa tizitsata izizi chabwino nde kapasidwe ka report kaja anthu ena kuti kodi mesa muda anena kuti report ili likatha tilidziwa masiku 90 amene timanena kuti tikufuna timalize ntchito iyi timanena kuti pakatha 90 days yo a president akapasidwa pagulu kapena akhala kuti apasidwa kumbali auzidwa but at the expiry of 90 days then it's going to come on kuna kuti okay ntchito ijatatha a president report ijataliona pano tikuliperekano a Malawi tiziwe zimene zimachitika nanga simunatiuza kodi mukatiuza chinthu tikazafunsa chinthu mudatiuza chili patipo ndoti tili nkuchikamwa apopo tingatene kuti Amalawi ali ndi chidwi aonesa chidwi kuti afuna ziwe zomwe zili mu report pali njira ziwiri zomwe zingapangise kuti munthu zindigwira patipo zindikhuza bwanji so kuchedwesa kuna kulikonse kwauza Malawi zomwe zochitika mu report zomwe report yanena kungankhawa kwira kwazunza kwasiya mmasamba so komano kuti apasana bwanji mwachidziwikire zoti sangangopereka vice president sangangopereka report kwa president amene kuti kugulu la anthu a president asanalione zimene zozonzoti amenera kuti a president alione kaye adziwe zomwe zili mwambo umachitika ucha udali mwambo uperekano kwa president zimene mwina nkhani yomwe inakuyikendeka pangidwe kake chifukwa chokuti pa Monday ananena kuti Friday tizapereka report so sana longosole bwinobwino apa kuti kupereka report kwaye kuzakhala kotani that's why mwina anthu akufunsa kuti matanthauza chani mwina anakalongosola kuti tukapasa a president report lawo kaye kuti awerenge za report lonse zomwe zili mmene mutizanenabe anakamasula penepo mwina anthu sanakakhala so akufunsa kuti zili bwanji so apapa pali nkhawa yonena kuti mwina mu report mutuluka zinthu zoti mwina sizasangalatsa anthu ena ndanena kuti tazichoseni kaye so tizazowa bwanji kuti ma recommendations ena achosedwamo kapena ena aonjezeredwamo kusiyana ndi mmene linali report loyambirira so zimene zozo zomwe zikuyenera I think zomwe zimayenera kuti report jango ipanga ananena kuti lipite public by now anakalitulusa chifukwa choti a president I don't think kuti I know kuti is a busy person koma I don't think kuti zitakwatengera mpaka na 1 week akuwerenga pamene okhala anthu kuti anakathawaza chidwi chimene chili ndi nkhani imene iyi kuti tikonze mavuto amene wawa ikuyenera kulandira priority kwambiri chifukwa mmene ndanena kuti chisintha china chilichonse chimene chikuyendera mdzikomo chabwino ngati anthu ena ake amadalira Malawi anthu amasiya ntchito ku private sector kupita mboma tukadya Malawi ndi pano pamwe akuyenera ali ndi nkhawa kuti Malawi achalipo kulipo pali anthu amene ndithu makampani akula makampani mayona ikukula chifukwa choti imapanga business ndi boma mwachinyengo panopa akuyeneranso kudziwa nawo kuti tsogolo lathu lilipo kapenayi so palinso anthu ena ake amene mwina macontractor anali usamveka bwino panopa akuyeneranso kudandaulanso nkhawa b kuti chani no panopa so sizikukhuza munthu mmodzi iyi si nkhani ya report chabe ndi nkhani ya miyoyo ya anthu so kuchedwesa kuna kulikonse kutokha kuti kupanga affect anthu ambiri mukuonera Kwagwanji pa Times Television TTV komanso mukumvera program imeneyi pa Times Radio ndili ndi Nkonzi Chikoko tipita ku break tikachoka kumeneko tipitirize ndi nkhani zina khalani pomwe. We rule the media kingdom in Malawi.
Sometimes Stating the obvious. is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we salute all our viewers. As well as advertisers. For the unwavering support. And we ignore all unnecessary noise Give you best value. for your money and time. We rule. We rule. We rule the media kingdom in Malawi. tikulandireni pamene tupitirira ndi programu ya Kwagwanji pa Times Television TTV, Times 360 Malawi Facebook page, komanso pa Times Radio. Ndili ndi Mkonzi Chikoko mbali ya uko kuno, muli ndine ndevu zamwaye Wonder Msisya. Mkonzi, nkhani ina ndi ama kadi athu awa, ma ID, National Identity Card. Ndi kadi imene panopa ili yofunikira kwambiri chifukwa zinthu zambiri kuti upange zinthu ku banki amafunsa kuti kadi imene ili kutiko kuti utenge chimanga cha usikantengo, fetereza usikantengo, kadi imene imafunika kwambiri. Chiphaso cha nzika panopa chili ndi mphamvu kwambiri chikutenga malo aziphaso zambiri, malo achina chicho. Yes. Malo mfumu achosedwapo. Yeah. Na pamakala maganizo kuti kodi chiphaso chimene chisichita expire akachipereka tufunsa izi chifukwa padakali panopa tikumva kuti ziphaso 2.9 million zatha mphamvu. Kutanthauza kuti boma lifunika 5 billion kuti lipange zina za nyuwani. Now zikamatha ziphaso every year mwina zonji 2.9 malingana ndi madata aja, pa data aja alibe dongoso poyamba ngati namiza kuti ayi panali system panalibe system ngosi. Ine nalimbesa ndi abanja langa chanchani malo amozi siku limozi alisa ali expire date yache. So zomati namiza kuti ayi kanga tipadali zabodza ngosi. Let's not even go there. Zili my expire date oziwa okha, you don't even know what is it, the formula imama kuisa ntchito. Now zikamatha choncho imazafika inu chanu chinatha ngosi. Simunapange china. I don't know whether you're Malawian now or what. Kuti mukafuna ma services ndio kuti mukugwisa ntchito passport ino. Ababa akhwefula pang'ono monga mmabanki mu anena kuti yayi muti athomalola ziphaso zina zochita expire. yayi ngati ujenies driving license, passport yani ukakhala ntchito zina. Yeah. Kumano mmene mwafosera kuti chiphaso chikuyenera kupanga expire, munthu mwa ine ndimaganizo anga ndikuona ngati sichikuyenera kupanga expire. Chifukwa choti chomwezi chimene popo ndi ineyo, ma details anga, dzina langa, akama kupasa ndi chanyuwani chikhala exactly chomwecho. Palibe detail yomwe mwina kapena chituzi uri mwakalambano panopa ndekuzi. Koma china chichonse ndi ineyo ndikuti kupanga expire ndikuti ine ndatani ndapanga expire. Yes, ndikuti kuti mwina mwasamira mkono. So chiphaso chikuyenera kuthera pamenepo mpaka ndapanga withdraw my number. Azazoti number iyi basi napanga expire. So akamanena kuti after 10 years uyapanga expire ndikuti chani apakayambire so ngati apapa kuti ino mukachite renew. Yes. Akuti muperekeso ma details ose aja. So apapa sindikuzowa zoti andipasa number ina kapena it will be the same number yomwe ndimakuisa ntchito nthaizonse. And akuti ndikapangeso fill form chifukwa chani popeza information inasi information panopa kungoika chala chipanga identify. So apapa sindu zoti ankaganiza bwanji koma sindu zoti so amaganiza mwanzeru kwenikweni chifukwa choti panopa anthu 2.9 ayika mmavuto osakasaka ziphaso, ayika mmavuto kuti zinthu zina zakisanga pange access. Panopa pali ngongole za nifi amachita unena kuti mukhale ndi chanzika, ndikuti panopa anthu amene wawa anthu 2.9 alibe mwayi ukatenga ndalama ku nifi. So zinthu ngati zimene zoti zikuyika malire a chinthu choti mwina sizikumveka kuti awuyika malire chifukwa chani. Sindikuzimva kuti phindu lake ndi yani. Passport itithovomereza amati akamayisintha amasintha nambala amasintha yani simasintha zambiri. Yes. Koma chiphaso cha unzika namba yomwe anandipasa dziko anandipasa aboma. Ndina ikha namba ngati mbali imakamba limodzi ya dzina lako ndi mbali imodzi ya dzina. So ngati sintha dzina ngalipanga expire. Yes. Ndikuti niyo uzifika pena pake basi after 10 years itiza kufusa ni paja zina ndinu ndaliso. Date of birth ipanga expire.
what is it that is what is it that expiring? chuma Chumapanga expiring expire chani. So Adi mphavu yakadi imene kutani nayo. is bank expire kuti Now, so ikamapezeka it's not kuti making sense. ikamapezeka kuti maybe every year, for argument's sake, it might not be every year, maybe every 2 years, 2.9 cards umapanga expire, umafuna 5 billion to renew them. Tinazo ndama sezo. And kuonjezera pamene popoto upanga expire ali apo ndi kulino Otaya. anyuwaniso Oyena kwana zaka 16. ena ano amene akulowa Amene kwana zaka 16 uda ambe kulembisa. panopa tukamba za over 900,000 Amene apanga qualify kuti apase kuti. So mukamazibweresaso chibwirikiti china kumabweresa ena kuti zawo zapanga expire Na kulemba kumene mataya makadiwo. muzingopeza kuti mabhilo amene muzibweresera ndi ambirimbiri opanda ntchito. Process imene sizitha. Anakatha mwina kugwira ntchito zina zonena kuti mwina kumangira zipatala mwina anakatani fa ma 2500 amene akuitanisa I don't think kuti ndoti athopanga cover process yopanga kadi. Yes. So mwina kupita kuchisokolo mwina ngatangafune kuti zipange expire mwina athaungwe gawa pawiri kuti mwina akaitenga munthu pa 16 years izapanga expire pa 50 pa 50 kupita kuiza kaya chiwiri basi ndio kuti munthu ukafika 50 years ndio zapangeso ina zapange ina mosamatikuzipasa ka 4 years 7 years yomoda akamwalire nayo Yes. exactly tose tizamwalira ngozi sikuti so Nkhani exactly so ngati kuti zipange expire katokha kawiri kokha basi otherwise zinazi they don't make sense. They don't make sense. If ngati apapa efesera ki munthu wachitika mwayi wakhala zaka mwina 50 bekusogolo ndio azidwa 10 years usikhani makada ngati moyo mwako 5 yes ndio ndipo in 5 years ndalama ikukwera abe imene basi upangira makada amene wawo ena apezapo chochita ndeba Malawi amene una wapezapo kuti ife tizipanga supply makadzi amene wawo achacha wayiwerenga wina waka 10% ngokhala pambali pophe akungoja every card ka expire akungoza uranda akapanga ndama 10% yanga ichilowa pene. On a serious note, let's visit this again and see is this what we want, like seriously. What is it that we're trying to achieve? Ni magadu lazibanga expire after 3 years, 4 years, 7 years if you're lucky, then what? Then the same details. Timagamba inundine tisanabwere pano kuti mabanki chikapanga expire the system automatically mapanga issue imapanga peki imakupumizira kuti kadi yanu ine inapanga expire ina ili ready kunokoza tengeni komano kunoko achita udikira so atukafire mafomu ukambe ufira mafomu ukalembapo chani ndikalemba kuti mwina zina angalasenda koma changing zina is a process, it's a equal process and the date of birth ingasenda. So what new information are you going to supply information iliyo somwe ningabanga adi apart from kuti ungweka chala ndikangweka chala ipa gali retrieve data ichalipo kale printer kadi so sindikumvesa kuti anasata njira iyi fayani and kuti mpaka na chabwino zinthu zozilipo mwina zimangotanthauza kuti mwina process yoyambayo sanaipange bwino. That's why mwina akufuna tipange yachiwiri mwina yoyamba inayi mavuto mwina samafuna kunena ndizijaze mukumbukira bwino nthena yake ana nkangolembesa zachisawa mwina samafuna kuulula kwa mwina information yomwero ndio balalika ndafuna kuchita clean afuna apange clean chabwino. Nkhani imene tamalize nayo ndi nkhani yokuti uje aitayi kutachitika kafukufuku ku Makra ndi Martha Chizuma adanenapo kuti zina ndi zida sizinaende bwino ndi adakhwacha ntchito zina kuti izizi kuyambira kumene zikuchokerako sizimayenda bwino ndi ngati zidalakwika uko kose kumene kumapitako zinali zosochera kuphatikizapo ya Godfrey Taya amene anali akulu aku Makra amene anali director general ndi iwo adathamangira ku court kupempha zinthu ziwiri choyamba kuti aunikeso zigamulo za amayi china zimene anenazo kuti iyayi asawapase chanchani zimenezo zichitidwe stay kuti iyayi I think ndi kuti ngati amakwaya pamwezi abakwayisabe sakudikira kuti azaone kuti kodi khoti likuvomerezadi ndi zigamulo zimene anapereka amayiwa ndi khoti lavomera kuti yes atha kuunika chigamulo cha amayiwa koma zoyimisa zimene agamulazo ayikayi zikutanthauza chani kozi apapa mmene mwalongosolera kuti khoti lanena kuti yayi
khoti litha kumva kuonanso chigamulo cha actually achizumana amanena kumapeto kwa zigamulo zawo amanena kuti ngati musakukhutisidwa pitani ku khoti. So apapa I think zomwe apanga aitaye ndi zomwe mwina zomwe amayenera kupanga ngati sanakhutisidwe asata process yopita ku khoti. Komano kuti anene kuti imisanekaye sagwire ntchito I think pamene popo mwina sanatsate njira yolondola kwenikweni poganizira kuti atapezabe kuti zinezo zolakwa iwo akulandirabe azabwenza. Aitaye ndi munthu ngati ine ndimwe mwina kwa akaunti kwathu kumakhala 5,000 kwacha and ndokhale kuti uli ndi ngongole ndi boma ya mwina 30 million azabwenza. So kuli bwino kuti boma likhale ndi ngongole ndiwo kuti khoti likanena kuti apaseni zawo boma limakhala ndalama nthawi zonse lizatenga ndalama kwa apasa Aitaye kusiyana kuti Aitaye azilandira ndalama kumadikira kuti khoti likazazilandira abwenze ndi azakhala pa chipinjo china chachikulu. So apapa mwina chomwe akapanga chongowonesesa kuti process ya judicial review ithamangeko mwina kuti akhale ndi tsogolo lawo labwinobwino aziwe chomwe chikuchitika ndi tsogolo lawo chabwino. Pali nkhani ina yake kuti iyakhala makambidwa kuti muzipatalamo kuti titamalipirako kandalama kena kake then kuiona kuti yayambiraso debate imene ndi debate yokuti imakhala very sensitive chifukwa chokuti I think imalowa ndale anthu ena amona ngati kuti azina kuti boma lakulayamba kulipisa zipatala zaulere zipatala za boma zimene okhala zaulere nkhani imeja inkonzino ndile dayikambapo kunena kuti kunena zoona ndi zotheka kukhala ndi chipatala chaulere kumapereka mankhwala amphamvu forever kapena nkhani inake kuti tiziunikako chifukwa chokuti anthu omwe aja amene amanena kuti alibe ndalama ku chipatala cha bomachi akauza kuti kagule mankhwala amakagula. Ineyo ndithu maganizo anga ndikuti nayi manji ponena kuti ku chipatala ali sakuyenera malipira kukwena ukhala kafike nakaye kuti zizikhani ndalama zopereka service yabwino. Yes, fa mmene mwanena kuti anthu omwe ataona midzi muja ndithu kuti ati kuchipatala kulibe mankhwala kagula panado ndi amakagula panado pa grocery amakagula panado ku wina wake ogulisa mankhwala umodzi moti mankhwala onso ndika chipatala kake muzimo akamba ukuku amakalimbisa amakagulabe ukuku. So tikamaganiza ngati kuti iyaya kula anthu ovutika kula anthu acha tiziyang'ananso mmene akukhalira moyo wa tsiku ndi tsiku. So titakhala kuti mwina tikulephera kupanga raise ndalama zobweresa mankhwala mchipatala ndithu tikuwabwerekabe anthu ati ovutikachi kuli bwino azipereka kangachepe 500 kwacha 1000 kwacha kapena muli monse mmene angabwerengesere boma ndikupezeka kuti chipatala chili mankhwala pafupi ndi pamene pali iwowo. So zomwezo zingathandize mwina kukhazikitsa umoyo wabwino chifukwa kuti service yopereka za umoyo ilibe profit. Singanene kuti akuboma kapena apanga profit kulibe profit. So profit yake kapena ndalama zomwe zingamachokera ndi kwa ife tomwe basi anthu amene tikufuna kulandira thandizo. So kwa ineyo maganizo anga ndionena kuti mzipatala anthu tizilipira chabwino. Tikuona apa Eugene Howard zingomvera kuliza ching'ang'a kuti mwakhalisa pamalo pano. Iyayi ndithokoze Rex Chikoko nkozi ndathokoza kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wandala Msisi apitirani kuonera ma program otsatira pompano pa Times Television TTV komanso apopo pa Times 360 Malawi Facebook page komanso kumvera ma program otsatira pa wireless ya Times. Mwakoma nonse, goodbye. Sometimes Stating the obvious, is your only choice. Times Television. Times Television. Times Television is Miss Malawi Television Station of the Year. 6 years. 6 years. 6 years in a row. And we